ntej tod zoo li muaj dab tsi zuj, tsuag tsuag mus saib. Caj Hmoob zoo siab tos txais, pab nyem like thiab subscribe thiab, ua tsaug ntau. Nuj Suab, koj yog dab tsi tiag? Kav tsij qhia ncaj ncaj kiag los xwb los mas. Tsis txhob hais ub hais no lawm. Koj yog tus dab tsi kav tsij qhia kiag kuv xwb, es kuv thiaj li paub. Yog li ntawd ces Ntxhi, kuv yuav qhia rau koj na. Es kuv xav qhia rau koj hais tias, kuv tsis yog neeg yaj ceeb ib yam li koj lawm. Kuv yog ib tug zaj uas nyob rau hauv qab tiv txwv. Yog li ntawd, kuv thiaj li yuav los nrog koj ua neej nyob rau saum nruab nqhuab no tsis tau. Es kuv thov txim na. Koj xav paub ces kuv hais qhia rau koj lawm. Yog hais tias koj yuav ntxub kuv los tsis dua ntawm koj xav, koj yuav cem kuv los nyob ntawm koj. Kuv thov txim qhov kuv tau dag koj yav tag dhau los. Tiam sis qhov kuv ua li ntawd los kuv yeej hlub koj tiag tiag, kuv thiaj li tau tuaj tham koj. Kuv yeej paub zoo hais tias neeg thiab dab yeej yuav nyob tsis tau ua ke. Yog li ntawd, ces kuv qhia koj tag lawm, ces kuv yuav mus lawm na. Es ntshe kuv yuav tsis rov tuaj kom koj ntsib kuv lawm. Es koj tsis txhob nco ib tug neeg siab phem zoo li kuv no lawm. Ntxhi ib siab los kuj ntshai, ib siab los kuj tu siab heev, vim yog Ntxhi los twb mus nyiam raug tus hluas nraug zaj no lawm. Ces thaum Nuj Sua hais li ntawd tag, nws thiaj li tau tig taug kev los mus tsev nrog lub kua muag uas si lawm poob dawb vog rau hauv av. Nws yeej taug kev tu siab twj ywm, qhov uas nkawd txoj kev hlub yuav mus tsis tau ntxiv lawm. Thaum no, Ntxhi los yeej tu tu siab kawg nkaus. Nws twb xav cheem tsis pub kom Nuj Sua mus, tiam sis xyov yog ua li cas, nws yeej tsis kav yuav tsa ncauj hu Nuj Sua lub npe li lawm, vim nws paub zoo hais tias nws tseem tshuav niam tshuav txiv, nws cia li yuav mus nrog Nuj Sua ua neej nyob tsis tau. Ces Ntxhi twb los ua tiag nyob nyob tau ob peb hnub tau ob peb hmo tom qab no, los yeej tsis pom Nuj Sua yuav rov qab tuaj tham Ntxhi li lawm. Cia Ntxhi nyob ib leeg nrog txoj kev nco, nrog txoj kev hlub, nrog txoj kev tu siab nrog lub kua muag. Ntxhi yeej tu tu siab kawg nkaus. Ces Ntxhi twb los nyob tau 10 tawm hnub tom qab no, muaj ib tag kis ntawd, Ntxhi tseem cia li taug kev tuaj mus teb ib leeg. Ces nws tseem cia li taug kev tuaj mus txog rau puag nram qab zog, tuaj mus txog nram tus dej loj loj nyob rau nrad. Ua li cas nws tseem cia li mus pom ib tug txiv neej mas hnav tib niag cev zam txawv txawv. Ntxhi thiaj li tau taug kev mus txog rau ntawm tus tub hluas ntawd. Ntxhi mam li nres kiag ntsia mus rau ntawm tus tub hluas ntawd no ua cas tseem cia li yog ib tug tub hluas uas yeej zoo zoo nraug kawg nkaus. Tus leej nus, es koj ho yog leej twg, koj ho nyob qhov twg tuaj? Zoo li kuv twb tsis tau pom koj dua li os. Tus tub hluas ntawd tseem cia li tsa taub hau los ntsia ntsia Ntxhi. Nws tseem cia li ua tib lub niag ntsej muag ntshaus ntsho, zoo li nws ob lub qhov muag mas yeej liab ploog, zoo li tus tub hluas ntawd mas yeej tu tu siab kawg nkaus. Ntxhi, koj tuaj mus teb los? Thaum uas Ntxhi tau hnov kiag tus tub hluas ntawd cov lus poob nthav, Ntxhi thiaj li mam paub tau hais tias tus tub hluas ntawd ces yog Nuj Sua ntag. Thaum no, Ntxhi thiaj li tau khiav kiag mus khawm nkaus Nuj Sua. Nuj Suab, ua li cas koj yuav siab phem ua luaj li? Koj niam tuaj tham tham kuv, kuv niam nco nco koj, es koj nim yuav mus lawm ntsiag moo to, es tseem yuav tseg kuv nyob ib leeg li no, kho siab khuav zoo li no los? Ntxhi, kuv thov txim os. Kuv yeej tsis tau xav li hais tias kuv yuav ua siab phem li no rau koj. Tiam sis thaum ntawd ces yog kuv cheem tsis tau kuv lub siab, kuv thiaj li tau tuaj tham koj lawm xwb. Qhov tseeb tiag lawm, kuv tsis tsim nyog yuav tuaj tham koj thiab. Kuv paub hais tias kuv tau ua txhaum lub ntuj daim teb. Kuv ua tsis yog kev yog cai, kuv ua txhaum lub ntuj lawm. Tiam sis tsam no ces kuv paub lawm hais tias ntshe koj thiab kuv wb yuav nyob tsis tau ua ke. Kuv yuav ua tsis tau siab phem rau koj. Es koj mus, koj mam mus nrhiav kom tau ib tug txiv uas hlub hlub koj nawb. Yog hnub twg txog koj caij koj nyoog lawm, kuv mam li tuaj tos koj mus nrog kuv nyob xwb. Nuj Suab, kuv yeej tsis kam li os. Txawm li cas los kuv yeej yuav nrog koj mus kom tau xwb xwb li os. Koj puas paub hais tias kuv hlub koj npaum cas, kuv nco koj npaum li cas? Txij li thaum koj tsis tuaj tham kuv lawm, kuv nyob ua ib tug neeg ntshaus ntsho, yeej noj tsis tau ib lub mov, haus tsis tau ib diav dej. Txhua txhua lub sij hawm kuv nco txog koj tag li xwb. Es koj coj kuv mus nawb Nuj Suab. Koj coj kuv mus nrog koj nyob rau ntawm koj ib sab. Txawm ciaj thiab tuag los kuv yeej yuav nrog koj mus. Ntxhi, es koj tseem tshuav koj niam koj txiv nkawd ne? Koj tsis hlub lawv los cas? Koj rov qab mus, es koj mus ua nkawd ib tug me ntxhais zoo, mus nrog nkawd nyob na. Ntawm kuv ces koj hnov qab mus kiag xwb os. Nuj Suab, kuv ua tsis tau li ko na. Koj puas paub hais tias kuv hlub koj, kuv nco koj npaum li cas? Txawm li cas los kuv yeej yuav nrog koj mus kom tau xwb xwb li os. Ntxhi mas yeej taij taij kom Nuj Sua coj Ntxhi mus nrog Nuj Sua nyob kawg nkaus. Nkawd ob leeg tseem cia li sib tham rau ntawm ib nyuag pliag. Zoo li Ntxhi los yeej tuaj yeem yuav nrog Nuj Sua mus tiag tiag li. Ntxhi, yog hais tias puas tsawg los koj yeej txaus siab nrog kuv mus. Yog li ntawd ces kuv yuav coj koj nrog kuv mus na, es kuv mam li hlub koj. Thaum no, Nuj Sua thiaj li tau tuav kiag Ntxhi sab tes, thiaj li tau coj Ntxhi mus nrog Nuj Sua nyob lawm. Ua li cas tam sim ntawd lub ntuj tseem cia li tsaus nti ib tog tuaj zuj zus, ces lub ntuj tseem cia li tsaus tsaus li lawm. Zoo li lub ntuj mas yeej tsis pub kom Nuj Sua coj Ntxhi mus li. Xyov yog ua li cas lub sij hawm ntawd Siv Yis tseem cia li tuaj mus nrhiav tshuaj, ces tseem cia li tuaj mus txog ze ze rau ntawm ntug dej ntawd. Ub, Siv Yis, Siv Yis! Ub, tom ntej tod zoo li muaj dab tsi zuj, tsuag tsuag mus saib. Ces thaum tus uab lag hais li ntawd rau Siv Yis, ces Siv Yis thiab tus uab lag nkawd thiaj li khiav tsuag tsuag los mus txog ntua puag nram ntug dej. Ces Siv Yis tseem cia li pom Ntxhi mas pw tib tug xyab yiag ntxiag rau nram ntug dej nrad. Siv Yis thiaj li mam khiav tsuag tsuag mus txog ntua rau nram Ntxhi lub cev, thiaj li mus xuas tsuag tsuag Ntxhi me tes. Ab, uab lag, zoo li nws tseem muaj txoj sia nyob os. Yog li ntawd, Siv Yis thiaj li xuas tsuag tsuag hauv Siv Yis lub hnab, ces Siv Yis thiaj li thau kiag ib rab koob coj los tib nkaug rau ntawm Ntxhi hauv siab, ces thooj txhij tam sim ntawd Ntxhi thiaj li txham txham. Ces Ntxhi tseem cia li tsim dheev los, tiam sis zoo li Ntxhi ces yeej tsis muaj ib lub zog, yeej hais tsis tau ib lo lus li lawm. Xyov yog Ntxhi twb tuaj pw rau ntawm no thaum twg lawm los yeej tsis paub. Ces ua li cas thaum Siv Yis tsa kiag Ntxhi sawv los xwb, ces ua li cas tam sim ntawd Siv Yis tseem cia li hnov kiag ib lub niag suab mas txawv tsis txawv nrov nqag to hauv qab pas dej tuaj. Ces ib nyuag pliag ntxiv, Siv Yis tseem cia li pom kiag ib tug niag zaj dub nciab tseem cia li tshwm kiag rau ntawm tus dej ntawd los. Thov nej sawv daws pab nyem like thiab subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.